Guys, mauni ang bat or sea cucumber. Para madutlan og kit-kit, pabukalan lang og pinabtik. Na itsura niya gikan pabukal so na yelo-yelo mo ni yang duga. Impyuhan sa nato so mao na slice og kaon ng mga balas-balas sa sulod. Og uban pang laman. Pagkahuman hugasan og pinaabtik. Sliceon dahil og ginagmay para dali ra mausap. Pak, butangan dayon nato og lamas. Nindot unta og nailuy pero bumbay ra may naa sa amo. Butangan dayog suka. Wala lay asin kay parat naman ni siya no kay dagat man gikan. Chideng, nikaw na dayon inyong auntie.